Patala Fatula Samoa Entertainment TV mai pia le nei fo itu lama na chamua. Ai usmai whaafonga i whaapoponga o ana talafou. Ua silia le tolu se fulu tangata mali liu mai ngā ruenga whaavai taimi o whana watu i le Pasifika e au fi ai mal to asfulu ono atu i Samoa i Australia ma New Zealand. Fen Samoa Minister tupe le fionga lau timu ia wale seva ai i le feilo ingam tu stala le vai asa toluai. Tato ngā ruenga whaavai taimi i Australia o le sa amata le lua fesfulua. Mai nai le lua fesfulua tau mal taimi nei e include ai la manai whanau i o to sfulua i e o whanau i soifua. Ia anu tato wa hoi le RSI hoi le New Zealand. Ia wale na amata lua mal fitu na toa wha. Ma le ilo ina o whanau mo ngā ruenga whaavai taimi. O le a whaamatu atu e le malo i komiti whaaitu malo po o fono whaavai aitu malo e 5 sulta si Samoa. O ina o le a Vili mai ai ma whai alawa e lato whaato whaala inga i le ilo ina o tangata e o i whafo. Le si tūlanga tā ua le tau tō mai whaingwhawai. A whamatu i tua i whono whaavai le selection. Selection o tangata nei. Ia. Le tā ua i o le mea. Le tā ua o le mea lea i le vaai ai le tātou malo. O le tūlanga po i lea i le ngata select mea le tū malo i o la tū tangata. Mai abe fo ia. Ia o le volala e mau le leila le tatou lista. Ia tūlanga fo ila le a wha le tonu mai pe ini me fo e wha le tonu mai tutuli mai. Ia le tiuti le volala tatou malo i. Ini fo inge i ana fua e fitau te noi fo i nai tu malo. Ia wai pe o tasina mea le te le na pe e taulenga ina le tatou pokala. O mea i tūlanga i e toi wha fo i mai ai. Taulenga ina le tatou pokala. E ai o temi nei tu sai fa momo ia wa tu ti vai ngale e pe na pauleo le meta o ento e sila to ole ia tu la mani tu la me fa pe ia fi tu fu e au fi ai mal fa solo wa no i fa nau mo ila to wono ma sina ile o to fa nga wenga o le si tu la ngata wa le wa me tan tu fin fa vai o le wa cap usala e on wa fe Australia on wa fe New Zealand at any point in time. O le foi wai ai whata oto mai le stand down period al tangata e sau malolo. Kusala le, o le a rotate, a ruana le rotation, o isi o mai malolo. O le fua a mai fo I whata oto mai wai whainga whaavai. I le to inga tangata e apa. To inga tangata e apa. Te peila mel na le ti tau. Tangata fo le ono maa sina le singa duen. Pio mel na le wa pata o mai whainga e tang whai e whainga e address la mea ia e siusia in tūlai mai o lo mwhai on sia kia mai le nupi whaar wha amauninga o le tangata e leo whainga ruenga peitai o le a ave I whono whaavai e le mata whaioi lea o le manuia mal whaale tonu e pa ui lunga o la tau peitai o sau no manino lau timu ia e leo tu sau no ina le whono whaavai e la tau whainga whilwhilinga ua ta oto fo ia ia inga e ave I whono whaavai e ilo mai ai tangata e ave o le nganga o le malo a wane I toi tele le a ia le malo lasi I fai pule me le fono ai va ai le malo I le wafa le malo matula fono ia pui pui le lei o tatou tangata o whanau e to o whaale na maliliu mai Australia o lo whaia ia I le whiuta na inga whaale wao malo Samoa ma Australia I le toi whaafo I mai o latou tino maliu ai maise o whaamanuianga tau tupe sa latou tutongi a o whainga ruenga peitai lo mautino lava ele ai se so tanga le mafu anga o le mali liu I ngā ruenga vanga na ai le mafu anga o le o I Australia ona o ngā ruenga na watua I le malo Samoa. Ua whaafta ia le fio ngā leota, lene leota malfatua ia Claire leota le tunu. Ai o pa anga whai pisinisi matangata taito tasi ne o lato langlongo ina le wha moe moe lusul tasi tausanga o tau vanga si wafi whaalwa o malo lu o lua tolu. Na mo le mawina mai le stofi whai ungol vasta talwai le tumutumpe o leanga I whanua al tātou tunu. Wha anga o le sivafi po le ailawafi ma whaolaula atili ai pea e ala I tau vanga whaawau. Sao no aloa I aile fionga le pale mia fia mena o mimta afa I le tāua. O le wha maite le fionga le ota malona ai ngai le ngata o le whaatu mawina ai pea o le vaenga o leanga I whanua al tātou tunu ai o le tau mai. Maava no whai ngā ruenga o malanga I si whafo ai ngā rulue I fo I se vaenga I nei. Sa le fai ngō fia fo le mawai le siva fio wha manuianga ma le no fuanga o la tau si I mai ne I ai le malayo tūlisi el fau.
mai whaamasinonga i tau sanga i fia ua tuanai, i le whinaunga ma le malo ua tuanai, peitai ua tua i umai lava i tua maoto le malo, sa urua i manao i ai le ota. Ma ave ai nei le malai o tulisi LL4 ma taunu unga o mai moa ngā tulisi i lo tātou wa tunuu. Ele o umai le nganga whaafutai le fionga le ota le fionga le pāla mia ma le malo o iei nei, i le whaamanuianga mo tangata umai ala i lo nā wanoa, ua maua le nu o tulisi e whaatu ai, o se no fuanga tu mau mo le bisinisi. Na avel whaatawa le fionga mulpola ana lo sa ale molio o le minsta o tinam tuma ita i manga fsotai. I le tatala alo i ai o le fon tanga al komite o malo au whaatasi mo le whenga inga o aia tatawa tamaiti. Ma whanau i so i fua mau whanau o maani liu. I le whitaua inga o whaia i isala elum Palestina. Ai o whanau o whaawa o peona sawa ina. Le aso nafi November luas fulu sa whaamanatua ai le aso mo tamaiti umalalangi. Mai o se awanoa le leile nei whaalau tele ai le malam anga o tangata uma i aia tataua tamaiti e pe o sauno o le whiongal minsta. O le whase 10% o le whaitaua o whai tangata Samoa tamaiti. Saini e Samoa le whenga ingoa ia tau tamaiti mwhanau le awhiwa se lau i wha. Talu maile nā taimi o le o tau mwhai pea le maloi na ia mau e tamaiti uma. Ni o langa manuia, mamalu puipuia, mai sa wanga matulanga o le ola le tango lima e pe o na iai e tātou whainga whaabae pe o na ia saunoa. Ano fo el minsta wa iai suinga tāua e pe o na whaamalo sia le o ia onga o tamaiti uma whaapea ma le a onga fua ia onga uma le malo. O whaatupla ia fo ili numero o tamaiti e iai a afianga tū mau le o langa o whale ia onga. O whaamalo sia fo i le tele o nuu mafio a ngā tūla fono e ono fo ia i sa wanga. O le asonga fuol vai asa fo leo le amataia o onga le whatinoina o por kalame wha asoi fua malo noina. Asa lua fitu le asa lua valu o novema e whatino ai por kalame se iti ai le soi fua malo noina mwa iti ai a fianga i ngase tu mau. O le soi fua nga whanau manuia o tina amata maitai. Ai o le una ia o le langolango nuu mafio a ngai ala i tui puipuia alo ma whanau. Pe ona whaatula ngai le por kalame mo le tu malo ngā ngai whamonga numera lua. Le fio anga manase sa fotu paia sa maungal whangoa li imata vai faltanga loa whatuvalu whangae e sa sina le tui ma opo. O le awha peona tau au ina iai fiso swani e lango i tamu whainga whaamalo stino nuu ma fio anga ai o whawhiwhianga au tolovou e kalesia me tisi le whaia i whale olo i sa fune. Ai o le tatala alo iai o ongai whaelo aisini au tu ma le whanga solongo al porkalame i to tonua nuu ma fio anga. Whaiua tua tātou tala i se whinangalo le tai o le ituanga i lana wheloa inga manisi o vaenga le autu istala i le vai aso o mawai. Na ia matua whaafetaia mai a matua langolango ina nisi o manatua nisi o minista. Ina ia toi au mai a se waalele o tātou watunu. O lea le se manatu. I le pasisilanga mai nisi o minista cabinet. E te tau ona au mai se malele. Ia te awai. E kōro pulo i le whaasalonga lea. E langa kōro pulo. O ke leo kalangoa aku wha e chapipi. O ke ngaku fōi. O la tōlo manao i le valele. E leo tala no wha fast. O le tala noe apo o le manui o Samoa ato. E maal mako waenga. E leise me e afo e whatawai. O le ngofu mwhape, o le mea mako leo e le ai. O mea uma whai le chapipi. O mea mo le manui a lau telo le tu. E li whai o se mea ka wai se i chapipi.
o le mea na fai e manguia i Samoa. Au ke whawhikai la ia i la tolu, le wo i ele mawhawhaga, o le musumusunga mai le tua. Wa mo mia ka kou le malele. Ia, whairoa ua le ko umia. Te amata le lua tato va. Whalua tato va e li le. Maka ngā ke le mele e tupu. O le ane o tato le sene Amerika. E whalele ele va au fiki. Alka ko le sene e lele i Hawaii le o lele va au fiki. E fsosoni a maingi ni kai kako kakai ki e mai ai. Ma whakele a kiri ai kupe al kampangi vale le fiku. Ia, le kalia kulalanga i le fisini le au te whamalo i le malo. I le toi tala noa i le mea tawale o le mea te tau le whai. Lau Samoa Entertainment TV mai pia, whaapopo mai lasa tai au le loko le tua, a whasoifoia.